«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Начать. Башларға. Начать проверку. Тикшереү башларға. Начать проверку. Тикшереү башларға. Следователи начали проверку нападения собак на детей в Стерлитамаке. Стәрлетамаҡта балаларға эттәр ташланыуы буйынса тәфтишселәр тикшереү башлаған. Следователи начали проверку нападения собак на детей в Стерлитамаке. Стәрлетамаҡта балаларға эттәр ташланыуы буйынса тәфтишселәр тикшереү башлаған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».